zakezo pala zakezo ukaziponye pa moto usalo inyamulepo uphatikize ni mitengo yokumbidwa kuli chete ngapirira mokwanira ndati ndilanguleko bwana abwana mumbe sese mungoja noka nyumba mkwanye kumusia nijala mungapika mpunga wanu mungoja noka basi amayi popita munasiya mawu mwadidisi kondana koma munasiya nkondo malo mokondana munasiya nkondo chiyanyano kulibe ana masiye ife tikumatengedwa ngati ni anu obwera ezikunali chakumasana zuwali kuswa ntengomo mwana anayamba ulula upitimbo amayi yawo akutitisitamba amayi yawo akutitisiuluka kunelo kwa nitumba nipe atatiwa nikapatatiwa nipeso amayiwa chikondi chako iwe nichapa maso ndikapita kunchito ukumamenyesaso nyumba mwanga momwemo ukumalowesa misi benilanga lomwero mpaka mangerengere ndikalamukwira filisi wako zamuchola jikoli umati mukashota makalapa komo bulutaimu kumango yasamula ngati mkuu muli pakonde koma mukangolandira makala ngati mwatolozedwa kulipira leni nyumba zitatu akuti mitala